Tyson, imagínese que había una carne en el congelador y el gato se la comió. Se la comió el gato. Y además me dijo que usted era gay. Fue el gato. Yo no tengo la culpa porque fue el gato. Pero Tyson, imagínese que además de la carne también habían galletitas. Y se las comió. Y fue el gato. Sí.